Kardeál apresia GMN nia kontribuisaun ba Uma Kreda Katólika Timor-Leste iha tinan sia nia laran. Iha segunda semana ne'e, GMN halo aniversáriu ba dasiak ne'ebé mak realiza iha sala multiuzu GMN, ho nia tema GMN Nafatin ba Timor-Leste. Iha biban ne'e, Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, apresia GMN, funsionáriu no estrutura tomak GMN ne'ebé hala'o servisu maka'as hodi serví komunidade liuhusi informasaun sira no transmisaun direta ba misa dominikál no mós programa sira seluk. Hakarak agradese tebes ba iha eventu ida-ne'e, ne'ebé GMN oferese mai ita hotu, mai partilla sira-nia ksolok ba nonu anu ezisténsia GMN iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Depois, ohin ita haree husi dadus hotu ne'ebé aprezenta, survey hotu ne'ebé ohin aprezenta iha ita hotu nia oin, i ita la iha liafuan atu ko'alia, ita admira tebetebes kona-ba servisu GMN nian ne'ebé halo duni ho profisionál. Durante tempu hirak ne'e nia laran akompaña uitoan, ha'u la'ós atu gaba tanba ohin ha'u tuur husi prezidente nia sorin, maibé atu dehan de'it katak buat ne'ebé akompaña karik ita hotu haree, karik deskreve GMN katak era empregadu sira hotu, hamutuk ho prezidente rasik, ho liafuan tolu. Primeiru, sira-nia dedikasaun. Segundu, sira-nia konsisténsia. I terseiru, sira-nia pontualidade. Ida-ne'e ha'u prova, primeiru, ho esperiénsia Covid ninian. Iha Covid ninian, iha katedrál ne'ebá sira nunka falta, sira ho ha'u de'it ami mak haree malu kuaze domingu, selebrasoens kuaze besik kuaze tinan rua, ne'ebé sira nafatin mak ha'u admira tebetebes, tempu udan ka, tempu naran-sá ninian, dadeer nakukun kalan, sira iha ne'ebá. I admira tebetebes kona-ba pontualidade. Ne'ebé dala barak ita-nia rain sira dehan katak ita ne'e krize de pontualidade, maibé haree la'ós hotu-hotu. Ema balun ne'e haka'as an duni atu hatudu katak pontualidade ne'e valór ida. Valór ida ne'ebé tenke defende duni iha instituisaun ida nia laran. I ha'u hanoin dixiplina hirak ne'e mak ha'u hanoin tan ne'e ha'u louva señór prezidente, ho ita-boot ninia konselleiru sira hotu, ne'ebé ezije, ou ha'u hein katak imi ezije duni atu presta nafatin ho servisu hirak ne'e hotu, iha kotuk ne'e buat sira-ne'e mak sai, buat ne'ebé ita-boot sira hatudu ba iha públiku. Ne'e duni obrigadu tebetebes, hein katak liuhusi ita-boot sira-nia dedikasaun, konsisténsia no pontualidade hirak ne'e, bele mós mensajen ida ne'ebé bele fó ba iha ita-nia sosiedade, atu haka'as an nafatin mós atu valoriza valór hirak ne'e iha servisu saida de'it mak ita presta ba iha ita-nia sosiedade. Ba ida-ne'e ha'u ho haraik an agradese tebetebes i parabéns ba ezemplu di'ak ne'ebé GMN kontinua hatudu i ba iha sosiedade. I, ao mesmo tempo, hakarak hodi Uma Kreda nia naran agradese ba ita-boot sira, iha tinan sia ne'e nia laran, nunka falta atu fó sai selebrasoens dominikais ba iha públiku. Loron ida, señór Jorge rasik mak dehan ba ami, kuandu ami falta loron ida, públiku mak orsida sei haruka mensajen diretamente ba señór Jorge, ka ba ema ruma dehan, ami ohin quer dizer ne'e, ami la simu buat, tanba sá mak ohin la halo gravasaun, tanba sá mak ohin la fó sai, tanba iha ita-nia sira ne'ebé moras, sira ne'ebé iha áreas remotas, balun ne'ebé dala barak dependente ba iha transmisaun sira-ne'e liuliu kona-ba selebrasaun relijiozu sira-nian. Ne'e duni ba ida-ne'e agradese tebetebes, i ami hein katak ita-nia kooperasaun ida-ne'e, ita la iha MOU ida ita asina, la iha mós doit metan ida ne'ebé GMN fó ba iha Uma Kreda, maibé iha de'it nu'udar sarani ne'ebé ita-boot oferese ida-ne'e, ami ho vontade ho fuan boot agradese ba iha servisu ne'ebé durante 9 anos ne'e oferese ba iha sarani tomak iha Timor laran. Nune'e mós apresia ba fórum ne'ebé mak realiza liuhusi servisu hamutuk entre GMN no Universidade Katólika Timorense, hodi diskute asuntu sira ligadu ho interese nasionál. Lakohi atu halo selebrasaun ida ne'ebé boot, maibé ho jestu ida ne'ebé hodi oferese oportunidade ida-ne'e atu halibur universitáriu sira, ha'u hanoin buat ida ne'ebé estraordináriu tebetebes. Tanba ita hotu hatene katak ita-nia universitáriu sira, sira maka ita-nia futuru intelektuais sira iha ita-nia rain, hodi tópiku ne'ebé ita-boot sira aprezenta, oras tan sei rona husi ita-nia oradores sira, gayo atu loke liután ita-nia hanoin no provoka ita universitáriu sira atu bele partisipa iha fórum ida-ne'e, ajuda sira atu loke liután sira-nia neon, ajuda ita hotu liuhusi fórum ida-ne'e ha'u hein katak sei sai oportunidade di'ak liu, hanesan tópiku ne'e dehan Timor-Leste pro pós líderes históricos e pós fundo petrolífero. Grupu Média Nasionál hahú estabelesidu iha tinan 2004, hahú ho Jornál Nasionál Semanáriu, depois iha tinan 2005, lansa Jornál Nasionál Diáriu. Iha loron 15 fulan Juñu tinan 2017, GMN lansa tan televizaun, rádiu no plataforma online. Ekipa kobertura, GMN.